Pokoknya sakit na. Mikumuk holga na mikumuk. Cikon sebelah sa. Nah, ini mikumuk. Oke, tajuk bupang mikumuk ta. Tajuk bupang oke pero mati. Cikon kusita. Koli telah berada. Sao thọc dâu quay xe được luôn nào. Đang cái thọc dâu phía mốc cả rạc xì thu. Chere cái rạc cái mawa rồi. Am saksiku. Bote kisah dong na. Ay tola jiku dong da. Dong da mana thik khai na ka. Ka suman ka. Ay kala ka. Iku mochi ko. Ay besho da dong. Abo lori mayang to kata ang. Bupang ko tuma bula hilik. Am snok khoi telang ranai. Tabo ke ang ani dev jorok pai nai chini yang ni supermarket to hapka koyekta mani paijang nai tongo nok ni banta te ani banta bo koyekta mani paijang nai bimba rok saban rok te face wash rok pai tongkha ni ne paina ni oro hap mani ang chingkai ani logi wo ani ang mo baksa duty khaina bo tongo bo paina tongo ge chung khorok ni hap lai keta ngi che nangma rok mani rok simi paina chung oro bo paina hap kholi halai kya tabo hingke abo paimani yagolo thaisok phalai tongo abo nugui nai ang naina hani ma phaike tan bage thaisok nugui no asakai thoge tho naithotok ke berajak nugui nai ma naike paina hani haibano pailia tamni ke asake morok keji o se 500 amo hingke 600 rok sanai tongka bage pailia hingke aboni yagolo yang bazar rok hating na hani kisa hablai kya hingke koyekta hati pai nai nogo kifilka pokoknya sakit na. House sa jong ko. Yang ko kai joyful ni pura bubar sekaraja. Thoye tho dong ha poka. Gutung. Mari som sarjak. Som sako sarijak. Thogu toka. Tadi. Mati sih. Bisa ngapa kakang dok dalning nama. Tabo hingke ang naidinor screen nugui mangkana chini aming thuitangka chaimia bahai jan thikya kono rok sok rok ningya nok ni ongkhor mani duidi ningkha do ka duidi ongkhor mani chung naitok phano manya ta hingke tambage manya hingkakai emni ke bo thuijak si do hingke chungkhai to thuiyon chaimia bo naitogoi tongo duidi ningkha hingke taini dino se manchu abo chini jesumi nok kinaro nopong ni bit kinaro hingke bahai thikya abo ang saimanya hingke tabo hingke chung bono bosta bisingo dawai nai phobuli na hinui nai nuko naipherlai keta hingke chini aming ya abono bo chung confirm khaina bagoi.
Tabuk hingke chini amino tubi paika chwng chini nogo hingke tabuk hingke chwng bono hakor khurine fogg laisonai hingke ang norogno ani aming agini screen o rirokni bo tai aswkang ah salni puro ang kisisa video khaiui tei photo bujak tongo abo hinui ang bo last hinui saimani liya bono hingke norog nai naidi ani amingni kisasa photo rok. 425. দুই 48 50 মানে দাম 50 Tadi Krisya, bolas tang hain tulang tangsinai. Dos, Pondorong, baik 20. Aku sih kasih. Jadi sadi, Jason sadi. Ini Jason sadi. 50. 50. Apa ekso? Derso baik kau ikut busuk sana. Wise salsa rapunya, anti derso kayu. Derso Doi, pinka. 122, 30, 130, 2, 40. Kamu dari hamba. 140. Cincin rendang. Sana musuh kita. Angkat kopi morok tongka. Yang nasi deh. Halik. Poncas. Hai. Doi. 65. 70 বাংলা দিনে 2 3 enggak 20 20 2 enggak 3 Jadi 50